Nyob zoo na niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws qab ntuj khwb no, coj peb mus ncig saib taj laj thoob Nas Mis na. Coob kawg kiag na. Peb zos no, tej khoom no peb tsis tau tshwm nyiaj yuav qhov twg los na. Peb yog ua tsim ntawm peb sab tes los muag muag xwb. Yog leej twg tuaj txog ze no khiav los yuav li ib qho mus noj na. Yog tsis tau noj tej zaum nws yuav tu siab. Muaj tej nyuag dib txaij lauj, txiv caws lauj, dib qos liab, muaj txhua yam na, kab tsib. Leej twg xav tau khoom noj tha mab xaj, tsis muaj tshuaj kuab los, tsis rau chiv na, peb laj taj thoob Nas Mis. Txog ze khiav tuaj mus saib thiab tuaj mus pab peb yuav. Yog tsis tau yuav lawm tej zaum yuav tu siab lawm na. Muaj nqaij nploos, nqaij tsaug, nqaij npua teb, nqaij kaus, nqaij sai, muaj txhua yam na. Peb tib co Hmoob xwb. Tuaj txog ze lawm tuaj pab peb yuav, tuaj pab peb saib peb lub taj laj na. Peb taj laj thoob Nas Mis tam sim no suav hnub suav vam meej, ib hnub vam meej lawm deb lub zus na, loj tas siab. Tej mab sua ob cag peb txhais kuj nrog peb yuav lom zem kawg kiag na kwv tij neej tsa sawv daws. Tuaj txog ze peb xeev Nplas Kham Xais los thoob Nas Mis no los pab peb yuav peb tej khoom na. Kuj muaj tej nyuag plawv iab, lus Hmoob tias npaug, muaj txhua tsav txhua yam na. Txiv maj txiv ntoo los yeej muaj, tej yam yus nyiam los yeej muaj, tej yam yus tsis nyiam los yeej muaj. Tuaj txog ze lawm tau los nrog peb mus noj mus saj na. Peb tsis tau yog tias yuav mab yuav suav los yuav nroog los, peb yog peb tsim ntawm peb sab tes, peb coj los muag rau taj laj xwb na. Peb tsis tau rau chiv, tsis tau rau tshuaj kuab los tsuag li na. Leej twg tau tuaj txog thoob Nas Mis no txhob maj tu siab, npaj caij nyoog npaj sij hawm tuaj saib tuaj noj. No tej khoom tha mab xaj tiag na, tsis tau yuav qhov twg los, peb tsim ntawm peb sab tes los tiag tiag na. Dab tsi muaj txhij muaj txhua, nqaij liab, npua teb, kauv sai, mos lwj no muaj txhij muaj txhua na. Yog xav tau tej yam noj tsis muaj tshuaj kuab los, tsis muaj chiv ces tuaj yuav los thoob Nas Mis na. Txhua yam, xav noj dab tsi muaj txhij muaj txhua kwv tij neej tsa sawv daws, tuaj txog ze khiav tuaj saib na. Khiav tuaj mus yuav me ntsis mam li mus dhau kev los pab peb yuav khoom. Peb muaj txhua txhua yam, mov nplej kib los muaj, thiab kaus xyoob kaus ntoo los muaj na. Cov no khoom tha mab xaj tiag tiag na. Mov nplej kib na, lub caij no peb twb ua tau mov nplej tshiab siav na. Ib lus no peb muag li 15 20 phav xwb. Mab sua kuj coob, kwv tij neej tsa kuj ntau. Txog ze lawm khiav tuaj saib tuaj nrog peb yuav khoom na. Peb muag pheej yig, muag ib yam peb pub ob yam, muag tsib yam peb pub yim yam na. Peb muag pheej yig xwb. Tej nyuag nplooj tsawb los muaj, tej nyuag no plawv txhiav na, no tej plawv txhiav, tej nyuag nceb, cov nceb no los peb de pem teb los xwb na, peb tsis tau mus yuav los. Tej no yog khoom tha mab xaj na. Xav noj lauj vaj los tau, noj tej nyuag kaus ntoo los tau, kuj yem los muaj na. Txhua tsav txhua yam na. Xav dab tsi los khiav tuaj thoob Nas Mis, ze thoob Nas Mis lawm khiav mus nram taj laj, yuav ib qho zaub los yog ib qho liab los yog ib qho txhuv ntshav los yog nplej yog tshiab muaj txhua yam na. Muaj ntau yam ntau tsav ntau yam. Xav dab tsi los tau tag nrho. Cov qwj no na peb hu tias qwj tsw qab. Ib lus no peb yuav txog li muag txog li 25 txhiab, 30 txhiab na. Qwj hav zoov xwb, qab tas siab no na. Nceb txhais kuj muaj. Tuaj txog ze lawm khiav los pab peb yuav me ntsis me ntsis. Tej nyuag khoom, yog tias nyuag kaus ntxhuav kaus ntxhw, tej nyuag mlom no peb muaj muag tib si. Zos taj laj thoob Nas Mis na, peb muag tsis kim na. Muag ib yam peb pub ob yam, muag tsib yam peb pub yim yam. Tshuaj ntsuab, txhua yam na, muaj tshuaj ntsuab. Peb cov kiaj cov khw no yog Hmoob nkaus xwb. Kwv tij neej tsa Hmoob nkaus xwb, peb nyob thoob Nas Mis peb ua peb, peb tsim peb, peb tsis tau yuav twg los na. Nyob txawv teb chaws nyob teb xij peem, nej txaus siab tuaj txog ze lawm los pab peb yuav, txhawb nqa peb Hmoob thiab. Peb Hmoob tau sib hlub Hmoob, muaj riam na, riam no riam Hmoob, riam Hmoob, peb ntaus peb, peb muag peb. Ib tug nqi kuj tsis kim, ib rab 40 phav, cov loj ib rab 70 80 txhiab xwb. Txhua txhua yam, tej mlom no peb ua Hmoob muag thiab xwb na, Hmoob tug na. Peb tsis tau yuav leej twg los peb tsim peb ob sab tes thiab xwb. Nej xav yuav coj mus teev hawm mus saib ua puas pheej los tuaj saib tau na. Zos Tab Laj Thoob Nas Mis. Nplej ntshav kuj muaj, lub caij no peb twb muaj nplej lawm, nplej ntshav, nplej tshiab, nplej txuas los peb twb muaj mov nplej tshiab lawm. Nej xav tau tuaj na, tuaj muag tsis kim, muag li qhov teb chaws muag xwb, muag li qhov tus nqi tshiab pom, nplej laus pom nplej tshiab xwb. Xav dab tsi yuav tau. No peb twb cov kiab cov khw Hmoob xwb na. Tej no los peb ua tom teb los xwb, peb tsis tau yuav na. Peb tsis tau rau tshuaj kub los, peb tsis tau rau chiv, peb ua peb tug xwb. Xav noj tuaj saib na, tuaj saib tuaj pab peb yuav, tuaj txhawb peb Hmoob txhawb Hmoob na. Peb Hmoob tsum sib hlub Hmoob. Yog txog ze lawm khiav los yuav, yog tsis laib yuav los yuav tu siab lawm. Muaj txhua txhua tsav txhua yam, dab tsi muaj, peb cov Hmoob, peb haiv neeg Hmoob, peb hlub Hmoob, peb txhawb Hmoob, peb sib pab peb thiaj vam meej. Xav yuav dab tsi tuaj yuav na. Tej nyuag txhuv ntshav no mov nplej tshiab los muaj na. Peb muag ib lus yog 15 20 txhiab thiab xwb. Tuaj saib, peb tsis tau muab leej twg ua peb tug, peb tsim hauv peb lub zos thiab xwb na. Muaj txhua txhua yam, tej nyuag tshuaj ntsuab los muaj na, tshuaj zoo plab zoo plawv, tshuaj tsis muaj zog, ntshav tsis zoo los muaj, mob kab phaub los muaj, coj khaub ncaws dawb los muaj na. Muaj txhua tsav txhua yam, leej twg txaus siab thiab xav yuav yam twg, sau ntawv los yog online los ntsib peb tau, peb yog li mus ntsib kiag tus tswv muag na. Pheej yig xwb muaj tsis kim na. Ib pob no peb kuj muag li 20 30 txhiab, 10 txhiab thiab xwb. Xav yuav dab tsi, txaus siab deb, tuaj ntawm peb zos Thoob Nas Mis no muaj txhua txhua yam na. Tib co Hmoob xwb na, peb tib co Hmoob xwb, peb tib co Hmoob xwb tsis muaj mab sua, Hmoob coob xwb na. Cov tab laj no tab laj Hmoob, tab laj Hmoob, Hmoob tsim xwb tiag tiag. Tab laj Hmoob tsim, txiv kuj yem los muaj, lw ntev dib los muaj, peb dib no peb ev pem teb xwb na, peb tsis tau yuav na, ev pem teb los xwb. Niag txiv pos quav nkaus no los peb tug xwb na, peb tsis tau yuav twg los na. Tuaj pab txhawb peb neeg Hmoob, peb sib hlub peb, peb noj peb li xwb thiaj li tsis muaj tshuaj kub los na. Peb tsis tau yuav los peb tsim ntawm peb tes los ua liaj ua teb los xwb. Nws txaus siab tuaj txog ze, khiav khiav tuaj saib, pab yuav. Tej yam nej xav tias tsis muaj, peb muaj txhij muaj txhua na. Tab laj Thoob Nas Mis muaj txhij muaj txhua, yam koj tau los muaj, yam koj tsis tau tau pom los muaj. Los saib, txog ze lawm kev khiav los saib, khiav los pab peb yuav na. Tib co khoom Hmoob xwb na, peb tsis tau yuav los na. Peb ua ntawm peb ntiag tug peb tes los mus muag xwb na, tsis muaj tshuaj kub los, tsis muaj chiv na, no na. Noj tsis tas tsaug los yeej tau na. Noj tsis tsaug los tau, cia li so so noj los tau. Peb tsis tau yuav twg los na, peb ua peb tes los tom teb tom tej vaj tej tsev los mus muag xwb na, tib neeg tsa sawv daws na. Loj kawg kiag lawm. Peb tab laj Thoob Nas Mis tam sim no huam suav hnub suav vam meej na, vam meej lawm deb zus na. Nim no tab laj Thoob Nas Mis dav kawg kiag na. Kwv tij neej tsa mab sua los yeej tuaj nrog peb koom, nrog peb yuav txhua txhua no. Ok, ib ntsis mas peb rov qab sib ntsib dua na, nyob zoo.